Toe faatalofa atu lo tatou atunuu i le faaopoopoga o tala fou mai Samoa, usi mai i lau faafofoga. Ua tali mai e le Afioga i le Sui Usufono o le itumalo Falealupo, Aeau Timaleavai, e faatatau i le taua o lona itumalo e le i tusi talosaga lona faipule i avanoa faataitaifono o Ofisa o Fono Faavae o lona itumalo, e pei ona taua e le Afioga i le Taitai o le atunuu, le Afioga i le Palemia, i lana saunoaga na tolaulauina ai suafa o itumalo ma o latou faipule e le i tusi talosaga. Lona fa o le itumalo Falealupo e le i apalai foi le latou faipule. Sa i ai lau tusi talosaga. Pei o mea foi na na faateia ai ina ua agiga lava i le saunoaga a le Alii Palemia. A pei o Falealupo le isi itumalo e le i tuuina atu se tusi talosaga. Ou te le tio la i le Afioga i le Alii Palemia, ona la sa manino o le ripoti a le Komiti na faia faatalanoaga. Saunoa Aeau. Ae o se faapea mai e le isi tusi talosaga a lou sui, ia, e le moni, ma e tuu maulaloina ai, faapea po o le matou nuu, po o fea o ou tafao ai, ae le fai se tusi talosaga i le mea taua lea. Pau lava lena o le mea ua fia avatu ai se tuualalo ma le agaga maualalo lava ia faailoa atu ai ia ma faasaoina ai foi le tusi faamaumauga faapea e le i avea se tusi talosaga. Taua ia, talaga atu lena ma le faamaoni lava ma le agaga e tumu i le faaaloalo. E le o se isi lava itu, ae pei ona ua agiga pei e foliga mai e fia ulavale Falealupo ma le le faia o se tusi talosaga, leai, silafia le Atua. Na fesiligia foi e le sui usufono i lona finagalo pe aisea ua saunoa ai faapea le Afioga i le Taitai o le atunuu e aafia ai ma lona tagata o lo o fia auauna i le itumalo. Tusi e aafia le tetee i le poloketi toe tetee i faiga faavae fou lea na fai atu. Ma o le ala lena o le fai o le faaiuga ia i latou ia toalima na tetee i le poloketi toe tetee i le faiga faavae lea na faatulaga atu e le Malo. O le faamalamalamaga lena na oo mai na mafua ai ona fai le faaiuga a le Komiti i le mea lena. Leai lava se mea i totonu o le tusi lenei o faapea atu ai matou te tetee i le polokalame o le Fono Faavae. Mo lau Afioga e faafefea ona tetee? O le auro ia o faigamea. Faatoa uma nei lava palota sa tusi aao ai mamalu o itumalo. Maualuga foi o le matou itumalo ia te au e matou, matou te omai e auauna. O le mea foi lena na ala ai ona alu i le palota, o le fia auauna. Ua tuuina atu e Aeau le kopi o lana tusi talosaga sa tuuina atu i le Komiti i nisi o le au tusitala, faatasi ai ma le tusi valaaulia a le Komiti sa tuuina atu e faatalanoa i latou sa tusi talosaga. Ia ona faafeiloai mai lea matou feiloai. Faafetai. Saunoa mai loa le Taitaifono mai, ia, Aeau, e le faia se tatou interview. Ia o upu lava nei faafeiloai. O oe e leai se interview leaga e leai sau tusi talosaga. O le tusi lea na aumai o le tusi tetee. E leai la sau tusi talosaga, e leai la se tatou interview, aua ua uma ai foi le tatou faatalanoaga. Faateia lea, ia, ae faaauau lava le saunoaga a le Taitaifono. Faapea mai foi, o lea foi matou te iloa, o oe na e tusiina le tusi lenei a le HRPP lea na aumai. O oe foi na e fautuaina ia le Vaega Faaupufai e aumai le tusi lea, tusi tetee lea. Ia ona saunoa ai lava lea, faaauau lava le saunoaga malie a le Taitaifono, faapea mai, tou te omai ae tou te tetee i mea a le Malo. E faapea foi i le finagalo na faaalia e le Afioga i le sui usufono o Faasaleleaga Nu.2, sa tusi talosaga foi. Peitai, o lo o lavea mai foi lo latou itumalo i le lisi sa tolaulauina e le Afioga i le Palemia e le i tusi talosaga. Pei ona silafia ua maea faalauiloa e le Afioga i le Taitai o le atunuu le lisi o Taitaifono o Fono Faavae uma o itumalo e 51, e aofia ai ma itumalo e le i tusi talosaga o latou faipule, ma itumalo e taitoalua ia o latou Taitaifono, ona o nisi o mafuaaga taua sa faalauiloa muamua e le Afioga i le Palemia ma le Komiti sa faafoeina faatalanoaga. O lo o faaopoopo pea le fuainumera o osofaiga a malu o le Malo i nofoaga ma i latou o lo o masalomia ma ua mautinoa o lo o latou umia fualaau faasaina pe faatauina atu foi i le atunuu. O le vaiaso lenei na saisai ai e leoleo le isi toafitu mai i faleaiga e faatauina ai le keke puaa i le taulaga i tafatafa ane o le maketi o i'a. O lea sefe o lo o faatauina ai ia taumafa i le atunuu, ma ua maua ai foi o lo o faaaogaina ma fanau o lo o faatau oloa i le taulaga e latou te uunaia le kelivaina po o le faatauina atu o le aisa. Ua maea foi ona faasalalauina faalauaitele le isi lisi e toa 25 o i latou ua tuuina atu ata o suafa ma faaiu faapea foi ma afioaga na pueina mai i le vaiaso talu ai e aofia ai ma nisi o osofaiga sa faatautaia lea i le motu tele i Salafai. Na faailoa e le Afioga i le Sui Komisena o le Matagaluega o Leoleo, le Ia Tauafamasaga Samuelu, o le a faaauau pea ona osofaia so o se nofoaga e ripoti atu i le ofisa o lo o faatauina ai le fualaau faasaina. Na momoli lana faafetai tele i le mamalu o le atunuu i nuu ma afioaga o le pulega o matai o aiga taitasi, lea ua tele o lo latou fesoasoani i le pueina o i latou ia i ia ituaiga soligatulafono. Ua tali le Afioga i le Palemia i le faasea na tuuina mai e le Taitai o le Itu Agai e faatatau lea i le faamaonia o le soligatulafono o le faaaogaina o seleni o le poloketi o le miliona tala e le sa avea ma faipule o le itumalo Faasaleleaga Numera 2, le Afioga Magele Sekati Fiaui, ina ua faamaonia e le Faamasinoga. Peitai na faailoa e le Afioga i le Palemia. Le aafiaga o le Afioga ia Magele i le Faamasinoga, e le o faamaonia i ina le faapea ua faaaoga sese le tupe. O le taimi na faaaoga ai le tupe. A o le faamaninoga o le tulaga lea e i ai tuuaiga o le faamaninoga faapea ua faaaoga sese le tupe, o lo o manino le suesuega na fai, o le tupe lava na faaaoga mo le atinaeina o le itumalo. A o le faaiuga lea na fai i le Faamasinoga, o le taimi na faatino ai le distribute ina o le fund lava ia. E le aumaia la le tulaga o le mea lena i le palota e toso mai e faamaonia le misuse of funds, mea na e tatau ona faamalamalama. O le tulaga i le mea lea, e le i i ai la se faamaoniga faapea ua taofia ai le apalai o Magele ona ua faamaonia ua na faaaoga ai, aua o le tuuaiga lena lea na sau. Faapea ua alu Magele faaaoga le tupe e fai ai ona fale ma ana mea. E le o i ai se faamaoniaga o lena mea na tupu. O le tupe na faaaoga na toe alu uma lava e faaaoga e fai ai le fale o le itumalo. O le mataupu lenei ua faailoa e le Taitai o le Itu Agai o le a o latou finauina i le Faamasinoga. O tala fou ia mo lenei aso, faamanuia tele le Atua i le agai atu i le faaiuga o le vaiaso. Faasoifua ia.